vakavinavinaka tu na 13 na noda vanua vei kemuni na isolisoli, vakabibi ga vei kemuni na turaga, cauravou, na goneyalewa. Ni sa bula mai tu na wase ni gauna qo na bogi kei iko na Viti FM 92.2. O io. E kamica. Qai katia ni rogoca oti ga na vica na tukutuku ni veivuke da mai rogoca kina. Na da mai lili kei Lola. Ni sivi na 7 ena 15 na miniti. Ina, au biuta vakadina vua ni sede qo, levu levu na sede kedaru. Ai, sa dara cakacaka ga na rika cegu na sede lele. E vica qo? E, o ko lele na vakabauta, sa pali sede na dara dara. A? Oi, e caka sa pali sede. Sa ko na ko kine vale. Na sopota, toa, basa, reti, karote, Apollo, noodles. Sa, vata na veisau. Maleka, e? The more you shop, the more you save. Golden Harvest Cake. Ka ni sa waki vata tu na kena veimataqali flavor. Me vaka na vanilla fantasy. Fantasy. Me vaka na golden butter cake. Butter cake. Me vaka na lemon July. Oh my lord. Vale, vei, tau na kena kapa i cau. Me vaka na Golden Harvest Cake. Cake mix. Au sa na moce ga i ke. Hai, sa vura na tomani kena vale ko ni sega ni nomu. Au sa rai tale tu ga mada ga na ilumu. Na cava na ko sa tukuni vale. Na kai lili. Oi, na ilatilati. Robota vinaka na katuba leka na raba ni sulu na ilatilati ni roka. Na kena kisavi, sensen kau, lawalawa, na kena diti rawa. E rawa na leba. Vei ruku, Big Bear. A Bubble Bee.